fuain dóilla óile video ibáre share gorí ditan de. Onora screen ot dekódde iín honó bidecitta fuain no, iín óilde Ruáingga fuain. Onora só Ruáingga fuaindor talent, iín Ruáingga fuaindor tolla honó video onora honódin share no goríba, zodi ke bidecitta fuain dóilla óile video ibáre share gorí ditan de. Onora Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV toroftú añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muntu kissú hotá hoiyum. Óile kúci lagibo, no óile ferecani lagibo. Acá gorí de beggúnottú kúci lagibo. Aijjar tarík óilde 17 tarík, 6 mac, 2025. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Beca beci ador muhábbot goródde ére bútore. Te aijja añí onorar bái, báiye kissú añí onorar muntu ekkán gura mikká hotá fúnaiyí. Onora to fúni faijjó, ekkán Bormaiya video fúnaiyí. Onora video gánor mazé ki buzí faijjó? Añí zendilla buzí faijjí, endilla onoráre añí óite dóri, onoráre óite dóri, beggúnoré nosiyot hísabe kissú hotá hoiyum. Tóile onora ki buzí faijjó? Bái íba guccá ói zargói, añáttu udda fet fuijjé. Mani añáttu sógor faní aiccé. Aijja Ruáingar fuainde tolla tuáñra video yíanoré share no goríba. Ar video yían share goillé ki óibo? Ar video yían share no goillé ki óibo? Yían to no buzír. Yían to honó bála hotá yó no, honó gom hotá yó no, honó hóraf hotá yó no. Bormaiya fuain, Bormaiya video. Yían zodi añára Ruáingar fuain óito, matár uottú ziín niki bout asé, iín Ruáingar bout óito. Tazik ziín asé, ítarar bazur mazé iín Ruáingar freedom fighteror ar Ruáingar boutor endilla tazik óito. Tóile iín endilla óito bóli añárar Ruáinga báiyainde zodi share no goittó, no saitó, yíanor mazé báiye guccá ói faitto. Ehón báiyolla bicí sinta lager, bái naki e maincé share tiya no gorí tákile naki biyuc óiyore mori ói giyói hoi no fari. Báiwa, añí báiware hotá yían hoiyum, e video yían share gorónor mazé hoddúr laf adde gunári, yían Ruáinga fuainde buzé de. Ze maar zíainde genocide háiye, ze maar fuainde genocide háiye, ítara hoi faribó. Aijja tor video yían share goríyore ki goríbolla? Tor video yían share gorí laf adde gunári tui añáráre dahái de. Añár video yían fúni baade laf adde gunári dahái dibi. Video yían share goríyore. Kiyólla video yían share gorá foredde? Video yíanor mazé ki asé de? Ruáingar ki asé de video yíanor mazé? Eé? Eén no. Matár mazé zodi kessú no tákile, sogór mazé zodi foroda no tákile, háiya corom foroda zodi no tákile, video, endilla video iín share goittó óibo de. Iín kiyólla Ruáingar fuain de? Bormar Mogor fuain adde, Bormar fuain. Théla uggúa Mog adde Bormar théla. Iín honó Ruáingar fuain no. Muúntu ziyán niki video saiyó, éçe zedún manúic tíaiyé, zedún fuain tíaiyé, iín uggúa uggúa Ruáingar fuain no. Ruáingar fuain óito, Ruáingar bout táito tarattún. Zuban Ruáingar asé, Mogor. Zuban asé Ruáingar, ítara Ruáinga no. Ruáingare besi hádde. Ruáingare besiyóre hádde endilla hándan, endilla bongco. Toi ítarar video iínoré zodi lot faiyó de zodi óile, zeén niki kuñro gú uñrile gaa nafak ói zagói, e video iín sailé gaa gaa gura nafak ói zaibi. Tuáñr sóge saiba, gaa gaa gura nafak ói zaibi. Kiyólla? Mog adde Borma añárar foóila ducmon ehón. Añára tarár loiyóre maramari goríbolla Arkanor mazé self defense goríddi. Añára tarár border kiyólla dóijjum? Añára tarár border úñriyum de. Tarár border añára laittáiyum de. Tarár border añára fúa diyum de. Bormar border faile. Endilla goríyore goríyum de. Kiyólla gorá foredde? Kiyólla share gorá foredde? Kiyólla saá foredde Rohingyattu? Tuáñra Rohingya né? Eé? Tuáñra Rohingyar fuain né? Ei inoré hoó de ré, gairot sára morotfuain, gairot sára morotfuain. Añár maa boinaindoré, añárar maa boinaindoré, añár decóittaroré, añár faraillaroré, Mog adde Bormaye zur giyé, ezzon eri 10 zon giyé zur, aijjó foijjonto zur zar. Begairot insán ókkol. E gairot sára insán ókkol. Corom no lage? Endilla video ókkol banaiyóre update goríyore social media mazé tulódde. Begairotor fuain ókkol, Mog Bormar fuain ókkol. Tuáñrar maar fúañti ki Mog Borma gúm gil de né? Kiyólla Bormar border loiyóre tuáñra Rohingya buli hoiyóre forisoy diyóre kiyólla social media mazé uçódde? Eé? Cótor mazé 99 zone Rohingyar border loiyóre ehón duniyai agagura fakkár. Begairotor fuain ókkol. Corom, haiya, foroda Allaye tuáñrar sukor mazé no de. Tuáñrar demakor mazé akkol giyan no de. Begairot insán ókkol. Eé? Corom, haiya, foroda nái tuáñrattún? Eé? Aijjó foijjonto Mog Bormare fun lagai de uçáin. Eé? Mog Bormare fun lagai diye aijjó no. Nazayesor fuain ókkol. Tuáñrattú ki óiye de? Eé? Aijjó foijjonto Bormar border loi kiyólla duñródde? Mogor border loi kiyólla duñródde? Eé? Bormar border loi, Mogor border loi añárattú kiyór dorhar? Añára Rohingyaye border faiyé no ni? Border loiyé no ni? Azadi border loiyé no ni? Nazayesor fuain ókkol. Tuáñrare hone hoiyé Arkanor Rohingya buli hoibolla? Eé? Tuáñrare hone hoiyé Arkanor Rohingya buli? Eé? Tuáñrattú nizottú nize Rohingya buli hoiyóre dabi goródde uçáin. Corom asé né? Aññí zendilla hoóir, endilla uggúa Rohingyar fuain. Sóiyi maáye biyáiye de endilla Rohingyar fuain. Fottí ekzone kuallan sasé lati mari mari hoibó de tuáñrare. Aññí toó engori no hoóir. Añáttu fet furanir asé, añáttu engori hoitó mone no hoór. Rohingyar zuban hoiyó de hétolla. Begairotor fuain ókkol. Eé? Ó ma, tuáñrattú enkán haiya, corom, foroda enkán nái? Aijjó foijjonto Mogor border. E uçáin, añára social mediar mazé así de. Bout deri foijjonto. Añára honódin Bormar bordare endilla muhábbot goríyore no loi. Rohingyar bordar tuaiyore loi de añára. Añára Rohingyar hók tuaidde. Begairot insán ókkol. Ar noóile ekkán RSO-r border loiti, ar noóile ekkán Nobi Sinnar border loiti. ARSA ye to tuáñrare to fun maijjé. ARSA ye tuáñrare fun maijjé. Mogor ARSA ek gurufe Arkanore azad goríbo, Allaye zodi gorá bále. Uin beggún badumma kuñur ókkol, sur kuñur ókkol. Ar zonor decót gu feçai hádde. Ar zonor decót gór sur gorí hádde, dhañti gorí hádde. Decór bútore zibá asé, íba ezzone goríbo diya, íba eggúaye goríbo de. Border yían loó na, Fura duniyaye soók. Lougu íba lagó na bazot, uba ki, íine ki goríbo de? Turá ki goríba de? Lougu íba diyóre, turá ki goríba de? Naki ziyót asó yían mazé fundiba? Gom gom maincóre, bura maincóre? Naki Mogor fún lagai diba goi de? Lougu íba loiyóre. Íba loiyóre ki gorá foré de añárattún? Íba loiyóre hammán ki? Eé? Badommar fuain ókkol. Corom haya fora de nái turáttun? Eé? Ham goródde niki? Lougu íba diyó diyóre. Dileyó tuáñra uggúa giyáre sóngothon. Tuáñra uggúa ham goríyaré. Bormar bouthá kiyólla loódde? Bormar bouthá ki, yían tuáñrar ki? Náki tuáñrar maar ki táñe hoór? Náki tuáñrar boinor táñe hoór? Engorí ador gorí dóro dóurain. Corom sára maincór fuain. Ar bicí hoitó mone nohóne bái yián, bicí zut gorí hoiyóm, hoiyí de dúr loiyóre onorá buzí faribá. Añára zodi Ruáingga zodi dabi gorí de zodi óile, fottí ekzone, fottí eggúa Ruáinggaye hók bone Allar dórattú basibá, Ruáinggar bouthá loibá, Ruáinggar azadi bouthá loibá, Ruáinggar freedom fighteror lougu ókkol diyóre endilla gorí solibá. Tóiyore Allar dórattú basibá. Ar noóile basoni nái. Añára fura koum freedom fighter. Añára fura koume hók tuaidde tol. Azi añáttu hók lage, tuáñttu hók nolagedde no ni. Tuáñttu hók lager, añáttu hók nolagedde no ni. Añáre tuñí hók nodibá no ni. Tuñí loiyóre borat gorí añár gán añáttu luwa foribó de tolla. Ruáinggar ziyán niki azadi asé, azadi bouth asé, yiánoré añára fottí ek bái ende, fottí eggúa Ruáinggaye añára dóri. Añára faillé fottí góror mazé Ruáinggar azadi bouthoré fotokofi goríyore beramma lagai diyum. Añárar hók yián. Añárattú ziyán, añára ziyán lager, yián añára faidde tolla. Ekkána goré báfiyo. Añára Ruáingga, añára Ruáingga de tolla, añárattú añárar hók loite, añárattún ze zendilla fare, endilla hókolla lorai gorá foribó. Kiyóttu abas loi gorá foribó, kiyóttu síyasot loi gorá foribó, kiyóttu naingari loi gorá foribó, kiyóttu mariyóre gorá foribó. Bóut dhoilla, bóut dhoilla torika loiyóre jihad ókkol gorá foribó. Ibáre hoóde hók tuwaiya, ar noóile hók tuwaiya noó. Beggúne honó lorai gorí faribó de en noó. Aziya fottí gór góre zodi lorai gorí faitto, toóñca óito. Toh añára fottí góre de honó lorai gorí no faijjum, fottí góror fuainde honó lorai gorí no faijjum, fottí maar fuainde de honó lorai gorí no faijjum. Allattú hókum ówa foribó, zar ham ziyót, yían mazé zaiyóre ham goríbolla Allattú hókum ówa foribó. Tuáñre Allaye hókum goijjé de thiañ dibolla, male doulote modot goríbolla, ar uggúare Allaye hókum goijjé de tui jan loiyóre self defense goríbi de, lorai goríbi de. Ar zonoré Allaye hókum goijjé de, tui tor naingari loi, tor síyasot loi, tui zeddúr faros eddúr engoríyore goríbi de. Zare ziyán hókum goijjé Allaye, yían loiyóre jihad gorí zagói. Tóiyore aññí ar de one fuainna fuainna hókolla lorai gorí de yían bonibó de. Tuñí Mogolla goríba, añára loiyóre lorai, añára tuáñr loi goijjúm, tuñí yó hoóde Ruáingga, óine no hono óibo. Tuñí yó hoóde Ruáingga, aññí yó hoóde Ruáingga. Yían óilo niya, yían no óiyo. Etolla bóli aññí acá gorí de, añára Ruáingga koum ókkol beggúne ek nam, ek abas, ek dhoilla mehénnot fottí ekzone goríyum bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yían Allah beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol goríyore.